pini ne sarti pen mekri nang pulo. Asengkan sengkan pen pini an neli kemang ason ason, lake Epi Karbi Longri apharman Ru Semson Sing kemang aloti pachunji si singhang neli. Nangbarlo lasi hong chetai an. Bonta loti akrong tin along ta hi-i sobarsi nang inghong phrong. Pini piching apor ne ketang aphan matha jadi sung-ong ne phejok unji, kosonsi ne non lahan ne kachinghon Karbi arat aphan. Lapu-an hotor atum ne kachini. Ne seng arlo pen senghon duk nangthursi ne sarti pen mekri nang buri nanpinlo. Bonta ne rat ne kanghon chetheklongsi pen seng chepangtangsi mekri chevenlo ne. Hotor suri do tame aphi chiru chipu ke mentuni ta neli mathathe. Kesung jonghe do tame charsi jini la ne Epi Karbi Longri apharman. Khei apharman ke aphi chiru chipu ke mentuni ta neli mathathe. Ne chethe dotik ke chesongdunji ne. Ne hem ne rit avedet tame aphrang arjap thipji Karbi arat aphan. Nangbarnon Karbi akhei songja do-an. Kesong pangtang ponlonang. Ngoduji aphan ta rani keme Hemphu Mukrang ahirjume pen pale damlonang halabangso arani an.